Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Ruensly La Cruz. La Cruz. Un felis dia na bo! Awe nos meditashon ta intitulá Ta e hende òf ta e spiritu? Nos tèks di meditashon ta keda hañá den Efesionan seis diesdos. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugá selestial. Komo ser humano, nos ta e tendensia ku ora un persona hasi algu malu kontra nos, nos ta karga rabia, envidia i hopi bia nos ke asta venga bèk kontra e persona ei. Pero nos tin ku realisá ku Satanas a baha ku su furia riba tera i e ta buska kada un persona pa atraves di dje e hasi algu malu di nos bida. P'esei laga nos tuma e ehèmpel ku Hesus a duna den Mateo sinku 44, Ma ami ta bisa boso, stima boso enemigunan, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi bon na esnan ku ta odia boso, i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso. Si nos inkliná esaki den nos karakter, Siguramente nos lo mira kambionan di e personanan rondó di nos. P'esei laga nos pidi Dios awe pa yuda nos hasi orashon i hasi bon ku e personanan ku ta hasi malu kontra nos. Ku bon Dios benshoná bo.